Pitih banyak ka untuak harato. Harato banyak ka untuak apo? Pitih banyak ka untuak harato. Tu iyo nyo. Pitih banyak tu untuak harato. Yo. Tu cubo banyak harato, mah pitih banyak. Harato banyak ka untuak apo? Harato banyak ka untuak apo? Harato banyak. Yo, untuak apo? Untuak awak iduik sanang. Marato banyak tu sanang iduik. Eh, kok sanang iduik? Iyo, tibonyo, apolah namo itu ah? Kok pitih banyak ka untuak harato, ah, tu tapek ah. Ayo nan ciek ko ah, harato banyak ka untuak apo? Harato banyak ka untuak apo? Untuak dibagi-bagi. Untuak dibagi-bagikan ndak mungkin doh, dak? Ndak harus baharato banyak lo wak ka barbagi doh gitu ah. Harato banyak untuak bakal iduik di dunia. Yo, harato banyak untuak bakal iduik di dunia, ya. Untuak itu gunonyo dak? Kok pitih banyak lah ka jaleh ka untuak harato tu, lah ka jaleh. Harato banyak ka untuak apo ko nan alun dapek jawabannyo den dah, nan alun gak tapek jawabannyo den dah. Harato banyak ka untuak apo? Yo, untuak kapentingan iduik nah. Ayo ko yo. Harato banyak ko untuak apo? Ai, paniang, paniang awak, paniang awak, Bang. Bang Dafan Mulifa. Ba tu, Bang, kalau bisa Bang jawek, tolonglah jawek saketek, Bang, ilang aka awaknyo mah. Kok pitih banyak ko untuak harato, yo mah gitu ah. Tu gunonyo. Tapi harato banyak ka untuak apo? Ah, tolonglah pon dek Bang saketek lu. Di Bang Dafan Mulifa. Apo nan? Mungkin kok bisa Bang apo, tolong Bang anuan. Ah, sudah dianu-anuan tu. Ah, mungkin kalau lah anu dek Bang, ah, tolong anuan, ah, bia taanunyo gitu ah. Ko agak anu wak deknyo. Gak taanu-anu wak deknyo gitu ah. Kok pitih banyak untuak harato lah kayo tu ah. Tapi harato banyak ka untuak apo? Ah, tolong lagi apo saketek. Tolong lagi pencerannyo saketek gitu ah. Gak tatumbuak utak se. Deh. Lah, dunsanak nan manonton pun buliah. Tolong saketek, agiahlah penceran saketek. Untuak apo gunonyo harato gitu ah.